bisa boso, echt enfatisá riba boso ku e kos ku no ta djis un trabou. Manera awor trese dilanti, un yamada. Anto esaki boso bai hasi ku pashon, di kurason. So boso nan pa inspirá esun ta malu pa e bira bon. Boso nan inspirá e otronan pa hasi mihó. Ta un peso tin riba boso lomba, pero boso por hasi. Anto Dr. Frans a bisa den wega tene e yunan den un man. Sorry, sorry. Mi teoria eigenlijk, nos tin dos man, un pa kada yu. No, E men purba, esnan ku tin mas, ya no tin modi hasi, pero esnan ku no tin, tene na dos. Pa ora ku tin ku bai, bo por tene un den kada man. So bo ta hende muhé, anto komo hende muhé ta hopi importante pa nos sigui desaroyá nos mes. Pa nos por para riba nos pianan sin ku nos tin mester di otro. Pa nos ta ehèmpel pa nos yunan. So ta nos ta forma e isla aki, nos ta bai desaroyá. Anto boso ta kuater ehèmpel nobo pa mañan. Tene hopi na serio, no lubidá. No ta djis un trabou. Ta un kos grandi boso ta bai traha den periodo di COVID aki nos a mira e importansia di boso. Ke men tum'é hopi na serio, anto awor boso ta un ehèmpel. Pa fo'i nan, nan bai kòrda boso na boso nòmber mas. Nan bai kòrda boso komo zuster di Maria Dal. No lubidá e pidi. Anto laga ta, boso e zuster, manera nan ta yama boso, ku a inspirá nan. Ku manera wòrdu trese dilanti ku a laga nan sinti dushi. Ku a laga e hende sinti su mes kerí, anto ku un hende a kier p'e. Bon, mi ke deseá boso hopi éksito, anto sigui, sigui, sigui pusha, sigui siña.